Le vent hurlait comme un amant délaissé, fouettant mon visage tandis que mes doigts, engourdis par le froid, glissaient sur la paroi glacée. Valentin, mon meilleur ami depuis l'enfance, était là, à quelques mètres au-dessus de moi, son visage crispé par l'effort, tendant une main que je n'osais pas attraper. « Accroche-toi, Adrien » cria-t-il, sa voix brisée par la tempête, mais dans ses yeux, je vis quelque chose de plus profond que la peur, un éclat de vérité qu'il avait si longtemps enfoui. Je n'avais jamais imaginé que notre amitié, forgée dans les ruelles étroites de Lyon sous un ciel de plomb, pourrait se briser sur les flancs impitoyables des Alpes. Valentin et moi, nous étions inséparables depuis l'école primaire, deux gamins maigres courant après les mêmes rêves de liberté. Lui, avec ses cheveux blonds en bataille et son sourire qui faisait fondre les cœurs des filles, moi, Adrien, le silencieux, celui qui observait les ombres dans les coins sombres, cachant un secret qui me rongeait comme une plaie ouverte. Hétéro pur jus, Valentin draguait sans effort, collectionnant les conquêtes comme des trophées, tandis que je feignais l'indifférence, enterrant mes regards volés sous des couches de camaraderie. C'était l'été 2023, un de ces étés français où la canicule étouffe les villes et pousse les âmes en quête d'air pur vers les sommets. « Viens, Adrien, on se fait un trek dans le Vercors » avait-il lancé un soir, une bière à la main, assis sur le balcon de son petit appartement à la Guillotière. Ses yeux pétillaient d'excitation, et moi, comme toujours, j'avais dit oui sans hésiter. Comment refuser? Il était mon ancre, mon frère de cœur, l'homme qui avait essuyé mes larmes après le coming out raté avec mes parents, qui m'avait tenu la main lors de ma première rupture avec un type rencontré dans un bar gay discret de la presqu'île. « T'es pas seul, mec » murmurait-il alors, et ces mots étaient mon oxygène. Nous avions préparé l'expédition comme des gamins, cartes froissées, sacs bourrés de barres énergétiques et de rêves d'aventure. Valentin, ingénieur en mécanique chez Renault, parlait sans cesse de ses projets fous: escalader l'Everest un jour, fonder une famille avec une femme qui le comprendrait. Moi, graphiste freelance, je dessinais des croquis de paysages alpins dans mes carnets, imaginant secrètement nos silhouettes enlacées au sommet d'une montagne. C'était pathétique, je le savais. L'amour non réciproque est un poison lent, et le mien couvait depuis des années, dissimulé derrière des blagues et des tapes dans le dos. Le départ fut banal, train de Lyon à Grenoble, puis un bus brinque-ballant jusqu'au village de Villard-de-Lans. L'air y était déjà plus vif, chargé d'odeurs de résine et de terre humide. Nous louâmes des bâtons de randonnée et un chalet modeste, un refuge en bois niché au pied des falaises. Le premier soir, autour d'un feu crépitant, Valentin sortit une bouteille de vin rouge du Beaujolais. À nous, les rois de la montagne, toastait-il, et je riais, ignorant la chaleur qui montait en moi à la vue de ses lèvres humides. Nous parlâmes tard, de son ex, Claire, qu'il avait largué pour un prof d'université, de mon dernier crush, un barista aux yeux verts qui s'était révélé marié. Les mecs, c'est compliqué, dis-je, et il hocha la tête, compatissant, sans se douter que mes mots visaient droit vers lui. Le lendemain, nous attaquâmes la Grande Sûre, un pic déchiqueté culminant à 1920 mètres. Le sentier serpentait à travers des forêts de pins noirs, puis s'élevait en éboulis rocailleux où chaque pas était une négociation avec la gravité. Valentin menait la danse, son corps athlétique taillé par des heures en salle de sport, sa chemise collant à sa peau moite. Je le suivais, essoufflé, captivé par la courbe de ses épaules, par la façon dont le soleil filtrait à travers les feuilles pour caresser sa nuque. À mi-chemin, nous fîmes une pause près d'une source claire. Il s'aspergea le visage, éclaboussa d'eau, riant comme un enfant. « T'es en train de me mater, Adrien » lança-t-il soudain, mi-taquin, mi-sérieux. Mon cœur s'arrêta. Quoi? Non, juste fatigué. Il rit plus fort, me donna une bourrade. T'inquiète, je sais que t'es gay, ça change rien. Ce fut ce moment-là, innocent en surface, qui fissura quelque chose en moi. Pour la première fois, il avait nommé l'éléphant dans la pièce, et je sentis le poids de mes non-dits s'alourdir. Nous reprîmes l'ascension, mais l'air semblait plus lourd, chargé d'une tension que je ne pouvais ignorer. Au col, face à la vue époustouflante sur la vallée enneigée même en été, Valentin s'assit sur un rocher et sortit son téléphone. « Regarde, un message de Claire. Elle veut qu'on se revoie. » Sa voix était neutre, mais je vis la faille, l'hésitation dans ses yeux. « Et toi, tu veux » demandai-je, forçant la légèreté. Il haussa les épaules. « Je sais pas. Elle me manque, mais c'est pas comme avant. » Nous campâmes ce soir-là sous les étoiles, dans une clairière herbeuse. Le feu de camp dansait, projetant des ombres sur son visage. Il parla de son enfance, de son père absent, d'une mère qu'il avait élevée seule à Marseille.
J'ai toujours voulu être l'homme fort, tu vois? Celui qui protège. Je hochai la tête, partageant mes propres cicatrices, les moqueries au lycée, le suicide d'un ami gay que j'avais aimé en secret. Pour la première fois, nos vulnérabilités se touchèrent, comme des doigts hésitants dans l'obscurité. Allongé dans mon sac de couchage, à quelques mètres de lui, j'écoutais sa respiration s'apaiser, et les larmes coulèrent silencieusement sur mes joues. Combien de temps encore pourrais-je prétendre? Le troisième jour, nous visâmes le sommet du Vercors, une via ferrata exigeante avec des câbles d'acier et des passerelles suspendues. Valentin était euphorique, attachant nos harnais avec une expertise née de ses week-ends d'escalade. Ensemble, on est invincible, clamait-il. Moi, je tremblais intérieurement, non pas de peur du vide, mais de la proximité de nos corps liés par les mousquetons. À mi-parcours, sur une corniche étroite, le vent se leva, un sirocco traître venu du sud. La roche devint glissante, et mon pied rata une prise. Je glissais, le cœur au bord des lèvres, agrippant le câble de justesse. Valentin, hurlai-je, la panique me submergeant. Il réagit en un éclair, descendant vers moi, son visage blême. Tiens bon. Ses mains, fortes et calleuses, saisirent les miennes, et pendant un instant suspendus, nos regards se verrouillèrent. Dans ses yeux, il y avait plus que de l'urgence, une tendresse brute, un appel muet. Il me hissa vers lui, nos corps pressés l'un contre l'autre contre la paroi, le souffle court. T'as failli y passer, idiot, murmura-t-il, sa voix rauque contre mon oreille. Je sentis son cœur battre à l'unisson du mien, et pour la première fois, je me demandais si l'illusion n'était pas mienne seule. Cette nuit-là, dans le chalet, l'atmosphère avait changé. Valentin alluma la cheminée, et nous nous assîmes en tailleur sur le tapis usé, une couverture jetée sur nos épaules. Dehors, la pluie tambourinait sur le toit de tôle, un rythme incessant qui isolait notre bulle du monde. Il versa du cognac dans des verres ébréchés, et nous trinquâmes en silence. Aujourd'hui, c'était trop proche, dit-il enfin, fixant les flammes. J'ai cru te perdre. Sa voix chevrotait, et je vis ses mains trembler légèrement. Moi aussi, j'ai eu peur, avouai-je, osant poser ma main sur son genou. Il ne la retira pas. Les mots coulèrent alors comme la pluie, il confia son doute sur Claire, cette femme parfaite en apparence qu'il étouffait avec ses attentes. Elle veut un mariage, des gosses, la totale. Mais moi. Je sais pas si c'est ce que je veux vraiment. Je l'écoutais, le cœur serré, sentant l'opportunité et le danger d'une confession. Et toi, Adrien? T'as quelqu'un en vue, demanda-t-il, ses yeux verts plongeant dans les miens. Je déglutis. Pas vraiment. Juste. Des sentiments compliqués. Pour quelqu'un qui est pas libre. Il fronça les sourcils. Dis-m'en plus. Je ne pus me retenir. Les mots jaillirent, timides d'abord, puis en torrent, mon amour pour lui, nourri en secret depuis nos années d'adolescence, les nuits passées à imaginer ses lèvres sur les miennes, la jalousie envers ses petites amies. C'est toi, Valentin. C'est toujours toi qui hantes mes rêves. Le silence qui suivit fut assourdissant, rompu seulement par le crépitement du feu. Son visage se ferma, un mélange de choc et de pitié. Adrien. Merde. Je suis hétéro, tu le sais. Les mots me frappèrent comme un coup de poignard, mais il ajouta, plus doucement, mais t'es mon meilleur ami. Ça change rien à ça. Pourtant, tout avait changé. Il se leva abruptement, prétextant une douche froide, et je restai là, le cognac amer sur la langue, les larmes brûlantes. Étaient-ce de la pitié? De la gêne? Ou pire, un rejet voilé? Je m'allongeai sur le lit superposé, écoutant l'eau couler dans la salle de bain adjacente, imaginant son corps nu sous le jet, et la douleur se mua en un désir lancinant. Cette nuit, je ne dormis pas, hanté par des visions de ce qui n'arriverait jamais. Le matin apporta une trêve fragile. Nous prîmes le petit déjeuner en silence aux croissants achetés au village, café noir et fort. Valentin essaya de ranimer l'ancienne légèreté, allez, on attaque la dent de Kroll aujourd'hui. Ça va être épique. Je hochai la tête, feignant l'enthousiasme, mais une distance s'était installée, comme un gouffre invisible entre nous. La randonnée fut ardue, un dénivelé de 800 mètres à travers des pentes karstiques, où les grottes béantes semblaient avaler la lumière. Valentin marchait devant, son pas plus raide, et je le suivais, analysant chaque geste, chaque regard évité. À l'entrée d'une caverne, nous nous reposâmes. L'air y était frais,
chargé d'humidité et d'écho. Écoute, pour hier soir, commença-t-il, assis sur une pierre plate. Je l'interrompis, laisse tomber. C'était une erreur. Oublie. Mais il secoua la tête. Non, je peux pas. T'es important pour moi, Adrien. Plus que tu crois. J'ai juste besoin de temps pour digérer. Ces mots étaient sincères, mais ils portaient une ombre, le temps, c'était aussi l'espace pour que notre amitié se fissure irrémédiablement. Nous pénétrâmes plus loin dans la grotte, guidés par nos lampes frontales. Les parois calcaires scintillaient comme des diamants bruts, et l'écho de nos voix se multipliait en murmures fantomatiques. Soudain, Valentin trébucha sur une racine cachée, sa cheville se tordant avec un craquement sec. Il jura, s'effondrant contre moi. Putain, ça fait mal. Je m'agenouillai, palpant la zone gonflée. C'est une entorse, au moins. Faut redescendre. Mais la sortie semblait plus loin que prévu dans l'obscurité, et la panique grimpa. C'est là que le passé ressurgit, sous forme d'un souvenir partagé. Tu te rappelles notre première cuite, à 16 ans, dit-il pour distraire la douleur, sa tête sur mon épaule. On avait volé la bouteille de rhum de ton père, et on s'était juré fidélité éternelle. Je ris faiblement. Ouais, et toi, tu vomissais partout sur le quai de Saône. Ces anecdotes nous lièrent à nouveau, temporairement, comme un pansement sur une plaie ouverte. Je l'aidai à boiter jusqu'à la lumière du jour, son bras autour de ma taille, et pour un instant, je fus son sauveur. De retour au chalet, je pansai sa cheville avec des glaçons et une bande élastique. Il gémit sous mes doigts, mais ses yeux ne quittaient pas les miens. Merci, Adrien. T'es incroyable. La tension revint, plus électrique. Il m'attira doucement, et nos fronts se touchèrent. Je sais pas ce que je ressens, là. C'est confus. Son souffle chaud contre ma peau, et je sentis mon corps répondre, traître. Mais avant que nos lèvres ne se frôlent, il recula. Pas comme ça. Pas maintenant. Cette nuit, la pluie cessa, laissant place à un clair de lune pâle. Valentin s'endormit en bas, et je montai à l'échelle, le cœur en vrac. Allongé, je fixai les poutres du plafond, me demandant si l'amour était une malédiction ou une révélation. Dehors, les loups hurlèrent où était ce vent. Et je sus que le vrai orage n'était pas passé. Le 4e jour, malgré sa cheville, Valentin insista pour une balade facile vers un lac alpin. Besoin de bouger, sinon je deviens fou, grognatait-il. Nous marchâmes lentement, le sentier bordé de rhododendrons en fleurs, l'air embaumé de lavande sauvage. Il parla de son travail, de la pression chez Renault, de rêves avortés de voyager le monde. Moi, je confiai mes doutes artistiques, mes nuits blanches à peindre des nus masculins inspirés de lui. T'as du talent, mec. Plus que tu crois, dit-il, et sa main effleura la mienne par accident ou pas. Au bord du lac, turquoise et immobile comme un miroir, nous nous assîmes. Il sortit son téléphone, et là, le coup de poignard, un appel de Claire. Allô? Ouais, je suis en rando avec Adrien. Sa voix était chaleureuse, trop. Je me levai, prétextant ramasser du bois, et m'éloigner, le ventre noué. Écoutant de loin, j'entendis « Je t'aime encore, Claire. On se voit à mon retour. » Les mots me transpercèrent. Réaction immédiate, trahison. Il avait flirté avec l'idée, puis reculé pour elle. Je revins, le visage fermé. T'as raison, rentrons tôt. Le silence du retour fut glacial, pire que le vent alpin. Au chalet, il tenta, Adrien, c'était pas, mais je l'arrêtai, t'as pas à t'expliquer. T'es hétéro, elle t'attend. Fin de l'histoire. Il partit claquer la porte, et je m'effondrai, les sanglots secouant mon corps. La montagne, qui devait nous unir, nous déchirait. Le 5e jour d'Aona sous un ciel d'acier, préfigurant la tempête qui couvait non seulement dans les cieux, mais dans nos âmes. Valentin boitait encore, mais son entêtement le poussa à proposer une dernière ascension, le pic de l'Aiguille, une crête aérienne offrant une vue panoramique sur le massif. Pour clore en beauté, dit-il d'un ton forcé, évitant mon regard. J'acceptai, masquant ma rage sous un masque de stoïcisme. Chaque pas sur le sentier escarpé était une métaphore de notre amitié, glissant sur les cailloux, trébuchant sur les racines du passé. Nous parlâmes peu, le vent portant nos silences comme des feuilles mortes. À mi-hauteur, il s'arrêta net, essuyant la sueur de son front.
Écoute, pour Claire. C'était un réflexe. J'ai paniqué. Sa voix était basse, vulnérable. Je m'arrêtai aussi, le cœur battant. Paniqué pourquoi? Parce que t'as senti quelque chose hier, au chalet? Ou parce que t'as peur de ce que ça veut dire? Les mots sortaient durs, aiguisés par la douleur. Il baissa les yeux. Les deux. J'ai toujours su que t'étais gay, mais... Imaginez nous deux, c'est pas moi. Ou du moins, je croyais. Ses aveux, arrachés par l'altitude, ouvrirent une brèche. Il confia alors un secret enfoui, une nuit d'ivresse à l'université, avec un coéquipier de foot, un baiser volé dans une fraternité bondée. J'ai fui, je l'ai nié. Mais ça m'a hanté. Et toi, Adrien, t'es pas juste un ami. T'es le seul qui me voit vraiment. Mon souffle se coupa. Était-ce une porte qui s'entr'ouvrait, ou un piège? Je tendis la main, et il la prit, nos paumes moites se liant. On avance pas à pas, murmurai-je. Mais la montagne, cruelle spectatrice, ne tolère pas les demi-mesures. Au sommet, le vent se déchaîna, un gale force qui nous plaqua contre les rochers. Nous nous harnachâmes pour la descente, mais un orage éclata sans avertissement, éclairs zébrant le ciel, tonnerre roulant comme un jugement divin. La pluie transforma le sentier en torrent de boue. Valentin glissa le premier, sa cheville fragile cédant sous lui. Il dévala une pente, criant mon nom. Valentin, hurlai-je, le cœur en folie, sautant après lui sans réfléchir. Je le rattrapai à mi-pente, mes doigts s'accrochant à son sac. Nous roulâmes ensemble, un enchevêtrement de membres et de cris, jusqu'à une corniche étroite. Haletant, couverts de boue, nous nous redressâmes. « T'es fou » s'exclama-t-il, mais ses bras m'enlacèrent, serrés, désespérés. Là, sous la pluie battante, nos lèvres se trouvèrent enfin à un baiser sauvage, salé de larmes et de pluie, chargé de toutes les années refoulées. Ses mains dans mes cheveux, mon corps contre le sien, le monde s'effaça. C'était l'extase, la révélation, l'amour, quand il brise les chaînes, est une tempête en soi. Mais la joie fut éphémère. Nous redescendîmes tant bien que mal, trempés et épuisés, jusqu'au chalet. Là, dans la chaleur du feu, Valentin se déroba. C'était l'adrénaline, Adrien. La peur de mourir. Pas plus. Ces mots me glacèrent plus que la pluie. Tu mens, accusai-je. À moi, ou à toi-même? Il se leva, furieux. Je suis pas gay. J'aime Claire. C'était une erreur. La porte claqua derrière lui, et il partit sous l'orage, me laissant seul avec le vide. Les heures s'étirèrent en tourment. Je fis les 100 pas, revivant le baiser, analysant chaque nuance. Était-ce de la bisexualité refoulée, ou une pitié maladroite? Quand il revint, trempé et tremblant, ce fut pour annoncer « J'ai appelé Claire. Je rentre demain. » Seul. La trahison culmina, il choisissait la sécurité, le chemin balisé, me laissant comme un regret d'ivresse. T'es un lâche, Valentin, lâchai-je, la voix brisée. Tu fuis ce que tu ressens parce que ça te terrifie. Il partit se coucher sans un mot, et je passai la nuit à paquer mes affaires, le cœur en lambeaux. Le matin, au petit déjeuner, l'air était irrespirable. On peut rester amis, demanda-t-il, pathétique. Non. Pas après ça. Je pris le bus pour Grenoble, laissant derrière moi l'homme que j'aimais, et la montagne qui avait tout révélé et tout détruit. De retour à Lyon, les jours se muèrent en brume. Je m'enfermai dans mon atelier, peignant frénétiquement, des toiles sombres de pics enneigés, de silhouettes enlacées sous la pluie. Valentin m'envoya des messages excuses larmoyantes, promesses de thérapie. J'ai vu un psy. Je suis bi, Adrien. C'est toi qui m'as ouvert les yeux. Reviens. Mais la blessure saignait encore. J'ignorais, me noyant dans le travail, dans des rencontres éphémères dans les bars de la Croix-Rousse. Un mois plus tard, Claire m'appela. Il est détruit, Adrien. Il parle de toi sans arrêt. Sa voix était douce, blessée elle aussi. Elle avait rompu, sentant son cœur ailleurs. Il t'aime. Mais il a peur du monde. Ces mots ravivèrent la flamme, mais aussi la prudence. Était-ce réel, ou un autre mensonge? L'automne enveloppa Lyon d'un manteau ocre, et avec lui vint la mélancolie des feuilles mortes. Je marchais le long de la Saône,
les quais bruissants de souvenirs, nos rires d'adolescents, nos confidences tardives. Valentin avait cessé d'écrire, un silence plus éloquent que des mots. J'appris par des amis communs qu'il avait démissionné de Renault, s'était inscrit à un master en psychologie à Paris. Une fuite, encore. Mais une partie de moi la plus faible espérait qu'il se reconstruisait, qu'il affronterait enfin ses démons. C'est alors que le destin, ce farceur cruel, intervint. Une exposition de mes peintures à la Biennale de Lyon, des œuvres inspirées de notre trek, des toiles où la montagne symbolisait l'amour impossible, tourmenté. Le vernissage fut un succès modeste, critique flatteuse, verre de chardonnay bus en excès. Et là, au milieu de la foule, il apparut, Valentin, plus mince, les traits tirés, vêtu d'un manteau noir qui le faisait paraître plus grand. Nos regards se croisèrent, et le temps s'arrêta. Adrien, murmura-t-il, s'approchant comme un fantôme. La salle sembla se vider. Félicitations. Tes tableaux. Ils sont magnifiques. Et ils me ressemblent tant. Sa voix tremblait, et je vis les cernes sous ses yeux, les stigmates d'insomnie. Qu'est-ce que tu fais ici, demandai-je, froid. Je vis à Paris maintenant. Mais je pouvais pas rater ça. J'ai suivi tes news sur Insta. Un mensonge poli, il avait stalké, comme moi. Nous nous isolâmes dans un coin, près d'une toile représentant deux silhouettes sur une corniche, enlacées sous l'orage. J'ai merdé, Adrien. Grave. Il prit une inspiration. Après le trek, j'ai vu un thérapeute. J'ai exploré. Tout. Mon baisement avec le coéquipier, mes doutes avec Claire, et toi. Toi surtout. Je suis bi, oui. Mais plus que ça, je t'aime. Pas comme un frère. Comme un homme aime un autre homme. Les mots, si longtemps attendus, me heurtèrent comme une vague. Joie, suspicion, colère se mêlèrent. Et Claire ? Il secoua la tête. Fini. Elle mérite mieux. Et moi ? Je mérite de vivre vrai. Nous parlâmes des heures, ignorant la foule qui se dispersait. Il confia ses nuits hantées par notre baiser, ses tentatives ratées de relations hétéro pour se prouver quelque chose. La montagne m'a forcé à voir clair. Mais j'ai fui, par peur du jugement en famille, amis, société. En France, on prône la liberté, mais pour un mec comme moi, issu d'un milieu conservateur. C'est dur. Je hochai la tête, comprenant trop bien mes propres batailles contre l'homophobie intériorisée, les regards en coin dans les rues de province. Cette nuit-là, nous marchâmes jusqu'à mon appartement, rue de la Martinière. L'air était frisquet, chargé d'odeurs de châtaignes grillées des stands forains. Chez moi, sous la lueur tamisée d'une lampe, nous nous embrassâmes à nouveau au pas dans la panique, mais dans la tendresse. Ses lèvres étaient douces, hésitantes, exploratrices. Nos corps se découvrirent lentement, mains tremblantes défaisant boutons et ceinture, peau se frôlant avec une révérence nouvelle. C'était l'amour fait chair, lent, profond, murmurant des « je t'aime » entre deux souffles. Les semaines suivantes furent un tourbillon. Il descendit de Paris chaque week-end, et nous construisîmes un rituel, brunch au café des Fédérations, balade dans le vieux Lyon, nuit passée à refaire le monde au lit. Valentin s'ouvrit comme une fleur au soleil, thérapie hebdomadaire, coming out à sa mère, qui pleura, puis embrassa, même un tatouage discret et une montagne stylisée sur l'avant-bras, avec nos initiales entrelacées. Moi, je peignais moins, vivais plus, sentant les chaînes de la solitude se briser. Mais le conflit couvait, inévitable. Sa famille, originaire de Provence, apprit la nouvelle par un oncle bavard. Son père, un ancien militaire, appela « c'est une phase, fiston. Reviens à la raison. » Valentin raccrocha, blême, et pour la première fois, nous nous disputâmes. « Tu vas laisser tomber » accusai-je. « Non. Mais c'est ma famille » cria-t-il. La nuit fut froide, chacun dans un coin du lit, le mur invisible de nouveau dressé. Le chaos trao survint un soir de décembre, sous la neige rare de Lyon. Valentin avait organisé une surprise, un dîner chez ses parents, à Marseille, pour Noël. « Viens avec moi. Montre-leur qui on est. » Terrifié mais résolu, j'acceptai. Le TGV nous emporta vers le sud, le paysage défilant comme un film en accéléré. À la descente, sa mère nous accueillit avec des embrassades tièdes, son père avec un regard d'acier. Le repas fut tendu, rires forcés, questions anodines. Puis, inévitablement, ça éclata.
Alors, Adrien, sait-on. Coloc, lâcha le père, le vin aidant. Valentin se raidit. Non, papa. C'est mon amoureux. Le silence tomba comme une lame. Sa mère étouffa un sanglot, son père abattit son poing, c'est une abomination. T'es pas mon fils. Les mots fusèrent, accusation de faiblesse, de trahison familiale. Valentin se leva, me prenant la main. Si tu peux pas l'accepter, alors c'est toi qui perds. Nous partîmes sous la pluie méditerranéenne, le cœur en miettes. Dans le train de retour, il pleura contre mon épaule. J'ai tout perdu. Mais je le serrai fort. Non. Tu m'as gagné. Et c'est plus que suffisant. Cette nuit-là, à Lyon, nous fîmes l'amour avec une urgence nouvelle, scellant notre pacte contre le monde. Pourtant, la trahison n'était pas finie. Un mois plus tard, un email anonyme, des photos de Valentin, ivre, embrassant un ex-coéquipier lors d'une soirée étudiante à Paris. Envoyé par qui? Son père, sans doute. La jalousie me rongeait, le doute s'insinuait. C'était avant nous, jura-t-il. Mais la graine était plantée. Le printemps 2024 fleurit tard, comme pour nous narguer avec sa promesse de renouveau. Notre relation, fragile comme un bourgeon, vacillait sous les assauts du doute. Les photos, ces ombres du passé avaient creusé un fossé, nuit d'insomnie où je scrutais son téléphone, dispute où les mots aigres volaient comme des éclats de verre. Valentin, patient au début, craqua un soir, tu me fais un procès pour quelque chose que j'ai pas choisi. C'est pas de la trahison, c'est de la peur. Il avait raison, bien sûr. Ma propre insécurité, née des années d'amour non réciproque, empoisonnait tout. Nous décidâmes de consulter un couple thérapeute, une femme sage aux lunettes rondes installée près du parc de la Tête d'Or. Les séances étaient cathartiques, Valentin explorait son identité fluide, ses peurs d'être vu comme l'exception dans un monde binaire, moi, je déballais mes cicatrices, l'abandon paternel qui me faisait craindre la perte. L'amour n'est pas une montagne à conquérir seule, nous dit-elle. C'est un chemin partagé, avec des avalanches. Ces mots résonnèrent, et lentement, nous rebâtîmes, promesse de transparence, date romantique, un pique-nique au coucher du soleil sur les berges du Rhône, une escapade à la Côte d'Azur où nous marchâmes main dans la main, défiant les regards. L'été revint, chargé de symboles. Valentin proposa de retourner dans le Vercors, pour exorciser les fantômes. J'hésitais, les souvenirs encore vifs, mais acceptés. Cette fois, pas de via ferrata risquée, une randonnée douce vers un refuge, sac léger, cœur lourd d'espoir. Le sentier était fleuri, les oiseaux chantant comme pour nous bénir. À mi-chemin, près de la source où tout avait commencé, il s'agenouilla. Adrien, je t'aime. Pour de vrai. Veux-tu m'épouser? Pas demain, mais un jour. Quand on sera prêt. Une bague simple, en argent gravé d'une montagne, scintilla à son doigt tendu. Les larmes coulèrent, et je dis oui, scellant notre futur sous le soleil alpin. Mais la vie, dans sa cruauté humaniste, testa notre lien. Valentin fut embauché à Paris chez une ONG pour la santé mentale LGBTQ+, un job aligné avec sa thérapie. La distance s'installa, week-end volé, appel nocturne où la fatigue voilait les « je t'aime ». Puis, le coup de grâce, un accident de voiture, banal, sur la 7. Pas lui, mais son frère cadet, Lucas, avec qui il s'était réconcilié récemment. Valentin s'effondra, rentrant à Lyon pour veiller à l'hôpital. Je fus là, tenant sa main pendant les nuits blanches, écoutant ses sanglots. Pourquoi lui? Il venait juste d'accepter qui j'étais. La mort de Lucas fut un cataclysme, forçant Valentin à affronter la famille une dernière fois. Aux funérailles, sous un ciel provençal plombé, son père, vieilli et brisé, s'approcha. Fils. Je suis désolé. Lucas m'a fait promettre de te dire que l'amour, c'est ce qui compte. Peu importe la forme. Les mots, tardifs, libérèrent quelque chose. Valentin pleura dans mes bras, et son père, maladroitement, nous serra contre lui. Ce n'était pas un pardon total, mais un début humanité dans la douleur, pardon forgé au creuset du deuil. De retour à la vie, nous choisîmes Paris ensemble. J'y trouvai un studio pour mes expositions, lui avança dans son militantisme. Notre amour mûrit, pas de feu d'artifice constant, mais une tendresse quotidienne au café partagé au lit, disputes résolues par des câlins, voyage en train vers des villages oubliés. Un soir d'automne 2025, sur le pont des Arts,
nous gravâmes nos noms sur un cadenas, le jetant dans la Seine comme un serment. On a survécu à la montagne, murmura-t-il. On survivra à tout. La fin n'est pas une happy end hollywoodienne, mais une humanité conquise, l'amour gay, en France ou ailleurs, n'est pas un conte de fées, mais un combat pour l'authenticité. Adrien et Valentin, deux âmes entrelacées, apprirent que la trahison forge la force, que le rejet mène à l'acceptation, que l'amour, vrai, est une ascension sans sommet final. Et dans les Alpes, quelque part, le vent murmure encore leur histoire, une de surprise, de douleur, et finalement, de lumière.